Twi kangsuka, twi nwng baigrani kuk. Tamo tamo se twi kangkha. Che, hai. Tamo ro ba aswk tong sini. Oi, sabo? Kobor ma tong fridge gana tong do latharok twi aswk tongkha nok sirok twi. Tang kha ba? Kobor da. Kobor sung hai borok bo tamo. Moso moro moso. Tala ri tong di. Sono fridge o dai tono. Tamo moso fridge o dai tono. Ani moso ani icha. Tang kha ba? Sono fridge o dai ton sabo. Ikhlai tong nosto mano. Fridge o sai moso dai tono. Nang sai man moso meli buje. Baile tai tongna sana rwliya. Tang ya aswk tong khlai hai no. Gari bainani nok nangnani. Sai di man. Tamo? Moso phalwi se nwng. Nogo tolani chai tongwi nwng, kun sibla kha tani khna. Moso meli siya ba, kito kok sini da. Gari bainai. Ke nok bo tang sinai. Nok bo tangnai. Wa ma. O baile pura kobor kha ba. Dhala nok tangnani, building kotor kotor nok tangnani. Moso phalwi se nwng. O Ambani ni hai nok kusu kusu khe tangwi tongnani bagwi se ang moso ni. Nok kom khe dai tongna le long long bai. Nwng value sai mankha khe nwng kom khe dai ma tongna. Moso phalwi se bo gari paina hinwi uansuk tong bo. Gari painani nok tangnani. Sai di man. Tamo kok sama khlai, moso phalwi se nwng. Nwng fridge kolang kwrwi. Hoi. Da nwng moso danan manjak se. Khakani kobor mental hospital toni suwa nono. Tam sukya. iPhone 14 Pro Max paina hinwi tongo nwng. Sai man, nwng to sai mangla. 14 Pro Max. Wa ma, nwng moso sai mangla. Gari painai. Ke nok bo tang sinai. Lachiya de nwng kisa phano. Wa, bori bo tong bo sukai. O se 14 Pro Max mo bo moso phalwi. Mai o. Joto dream success sinai. Moso phalwi se gerang chana hinwi uansuk tongkha bo, imang tongdi imang satjon wng phano. Ito lera ni twi tai mano ya, bike thangwi de. Ang o phalwi se, ui ko Ambani songwi khe kusu kusu dalan tangmani hinwi uansuk tongkha ble. Phano gerang chana wnglang moso phalwi, kobor sulu. Twi tai ningliya, kobor, kobor bai tongo sai.